КӀалъал буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъ гьенеккулел, гӀинтӀаме «Адабият» передачалъухъ. Къисмат. Хабар. Мугьрузул районазул гӀемерисел росабалъе щвана дун. Амма Хаприве щун вукӀинчӀо. КигӀан борхулъуда гьеб букӀаниги, чанго километралъ лъелго ине кколев вукӀаниги, гьанжесала гьениве щвечӀого рес букӀинчӀо. Редакциялъе хӀажат букӀана гьенисан хъвараб макъала, гьебги хехго. Гьединлъидал бухьана гьенибе сапар, цин вертолеталда, хадуб машиналда ва ахирги кӀичӀ-кӀичӀарал сураялдасан лъелго чанго километраги нахъа тун, маркӀачӀуда вахана росу-рагӀалде. Гьоболасул дие ургъел букӀинчӀо. Кинав вукӀаниги магӀаруласул кавуялда тункани гӀолелъулха. КватӀун щведал гьедин гьабизеги ракӀалда букӀана. Амма росулъе вахунаго, цеве-цеве ватарав борхатаб черхалъул ригь арав чияс гьикъа-бакъарун бахъарабго цӀехана: «Гьобол вугищ дур гьаб росулъ?» – ан. «ГьечӀо», – ян абуна дица. «Бугони дур гьобол, дуда цеве чӀун вуго, цӀарги дида ГӀумар-дибир буго. Дидаги АсхӀабилан абулаха». Гьедин лъай-хъвай ккана дир Хаприса ГӀумар-дибирасулгун. ГӀемер кватӀичӀого, росу-рагӀалда бугеб кӀитӀалаяб минаялъул азбаралде каву рагьана гьес ва дунги жаниве виччан, гьеб гъункизабун къана. «Маликат, гьоболгун хадун вачӀун вугев», – ан абуна гьес каву рагьулеб гьаркьихъе къватӀие яккун ячӀарай чӀужугӀаданалда. «ЦӀакъ лъикӀ, ГӀумар-дибир, цӀакъ лъикӀ, гьобол вачӀунареб къо нилъеда бачӀунгегиянги», – абун, гьей дида гьикъарана. Гьелъул цо хӀеренаб, халат бахъараб, гьаб мухъалъул гӀадамаз бицунелдаса батӀияб калам рагӀидал, дица хӀукму гьабуна ГӀумар-дибирасул чӀужу батӀияб районалдаса ятилилан. ЛъикӀал гӀадамал ратана ГӀумар-дибирги Маликатги. Бихьулеб букӀана гьел гьалбал рокьулел, гьел къабул гьаризе лъалел чагӀи рукӀин. Квана-гъанан хадур, печалъул хьолбохъ гьабураб наралда тӀадеги яхун, нижер хабаралъухъ гӀенеккун чӀана Маликат. Хабарги нижер гьадингояб, заман иналъе бицунеб гӀадаб букӀана. ГӀумар-дибирас шагьаралъул гьанже гӀагар ккарал лъугьа-бахъиназул цӀех-рех гьабулеб букӀана. ГӀемер заман бана гьедин гӀодор чӀун. ГӀумар-дибирасул суалазе жавабалги кьолаго, дица пикру гьабулеб букӀана гьеб берцинаб лага черхалъул, сонал ранигин гьайбатлъиялъул дангъва-гьурмалъ цӀунарай Маликатги борхатаб лагаялъул, цӀудул гӀадал бегӀерал къалазул, биллъун чӀегӀер гьарурал гӀадал михъазул, жеги къамартӀаб черхалъул ГӀумар-дибирги киндай данделъарал абун. Гьикъизеги нечон вукӀана, амма ахирги яхӀ гьабизе кӀвечӀо. ГӀумар-дибир гӀажаибго дихъ валагьана. «КинагӀаги дуда лъараб гьай батӀияб бакӀалдаса йикӀин?» – ан гьикъана гьес. «КӀалъаялдасан лъанаха». «ВахӀ, дицали тун букӀана, 45 сон анин, Маликатил гьаниб хаприсезул руччабазул бицунелдаса батӀияб гаргар батиларин абун». «Цо батӀияб гугьар бугоха, ГӀумар-дибир, гьелъул кӀалъаялъулъ. Гьаб нужер мухъалъул гӀадамазул каламалъулъ гьеб букӀунаро». «БитӀарабха, дир вас, – ян кӀалъана Маликат, – чан сон аниги щиб, гӀадамасул кӀалъаялъулъа билуларо цо жиндиего хасаб рахъ. Дун нахъ бакӀалдаса ккола. Гьале къисматалъ тӀаде битӀараб зобги сверун бугеб, накӀкӀи рохьги гурони бихьулареб Хаприе ячана». ГӀумар-дибир вуцӀцӀун чӀана, гьесие цо щибалиго абизе бокьун букӀана, амма абичӀо. ГӀумар-дибирги Маликатги, нуж тӀаса лъугьа дидаса, къваригӀел гьечӀеб суал кколеб батани, цӀакъ бокьилаан лъазе нуж кинагӀаги данделъаралали. Газеталда бахъизегӀаги къваригӀун батилаян велъана ГӀумар-дибир. Бегьулеб жо батани, нужги разилъани, бахъилаха. Йохъ, гьудул АсхӀаб, нижер хабар газеталъе гӀадаб гьечӀо. БитӀараб бицани, дица гьеб жеги лъиениги бицинги бицинчӀо. Амма дуца гьарулеб бугелъул бицинаха, Маликатилги инкар батичӀони. ГьечӀо, ГӀумар-дибир, дир щибго инкар, гьоболасе лъазе бокьун бугелъул бицун теха, нилъедагоги ракӀалде щвезабизе. БитӀараб бицани, ГӀумар-дибирасул рокъоб бараб доб сордоялъ дун кьижичӀо. Нахъисел къоязги дун анцӀ-анцӀ нухалъ вуссунев вукӀана гьесул рокъове. Цее чӀолей йикӀана наралда лъураб къандалъуялдаги чӀван, росас бицунеб жидерго къисаялъухъги гӀенеккун чӀарай чӀужугӀадан. Гьоркьо-гьоркьоб гьелъул бадисаги рун рачӀуна АлмагӀил гарал. Цеве чӀолей вукӀана дир хӀурматги гьабун, печалда нахъа лъураб бакӀидаса тӀадеги кьуричӀого, кьурул гӀус гӀадин гӀодов чӀарав бихьинчи. Гьоркьо-гьоркьоб гьесул гьумер ццидаца цӀолаан, цо-цо нухалъин абуни гьеб хӀалимлъун бачӀунаан. Дида яхӀ гьабизе кӀвечӀо ГӀумар-дибирасулги Маликатилги къиса жаниб хӀехьон. Гьединлъидал дица хӀукму гьабуна гьеб нужееги бицине. Дида тӀаса лъугьинел ратила ГӀумар-дибирги Маликатги. Гьезги чӀван къотӀун абун букӀинчӀелъулха гӀадамазда гьеб бицине бегьиларилан. Гьале гьеб. Доб соналъ хасел хехго байбихьана. Жеги ахирисев чияс рокъобе тӀощил баччилалде, хуриса картошка бахъилалде, бокьахъа боцӀи къотӀилалде бараб гӀазуца сверухълъиго хъахӀлъизабуна, тӀаде жоялъе байбихьана цӀорол, гӀазул, гьурал пуйзе. КӀиго моцӀ бан букӀана ГӀизудинги Маликатги данделъаралдаса. Цоцазеги рокьун, эбел-эменги разилъун гьабураб гьезул берциналъул хӀакъалъулъ гӀемераб бицунеб букӀана гӀадамаз росулъ. Ахир рохараб батагиян абулеб букӀана бахӀаразул эбел-инсуда рахьи базе рачӀарал росуцояз. Росулъго лъикӀабилан рикӀкӀунеб тухумалъул васасе яс кьеялдаса разиго вукӀана Маликатил эмен ГӀабдуллаги. Жийго Маликатги йохун йикӀана ракӀалъ восарав васасулгун гӀумру цолъизабиялдаса. ГӀизудинги расги рекӀекълъун вукӀинчӀо росулъго берцинай Маликат жиндие щвеялдаса. Цо къоялъ рос-лъадиялъ хӀукму гьабуна Хасавюрталде жидеего къваригӀараб тараб босизеги гьадинго тира сверизеги ине. Дагьабищха гӀадамазул къваригӀел букӀунеб? ТӀаде жоялъе жеги Маликат шагьаралде щун йикӀинчӀо. Гъира букӀана гьелъул машинаби, хасго поезд бихьизе. ХӀукму гьабуна, эбел-инсуда цӀехана ва цо пуланаб къоялъ кодоб квен тӀехгун, хабар кӀалалда, махсара хочӀалда Хасавюрталде къокъана гьел. Лъабго къо бана гӀолилаз нухда. Ицц батаралъур кванан, кули росаб батаралъур кьижун, ахӀулго кечӀгун битӀун базар къоялдехун щвана Хасавюрталде. Щвана базаралде, босана ГӀизудине пиджак, чакмаял, тӀагъур, Маликатие гурдие хам, берцинаб тӀад-тӀугьдул рахъараб шал, къватӀипадул къокъа пальто. Къаси гьардал рана вокзалалда, рихьана поездал, машинаби, кванана столоваязда. ГӀизудиница хӀаракат бахъулеб букӀана гӀолохъанай чӀужуялда кинабго бихьизабизе, гьелъие хӀажатабщинаб босизе. ГӀарацги букӀана гьезухъ, жинцаго данде гьабурабги, бертин гьабулаго гӀага-божараз бачӀарабги, нухда унаго Маликатил эмен ГӀабдуллаца кьурабги. Амма лъабабилеб къоялъ дуниял кьерхана ва хӀаригаб рулъиялъул ццидалаб гӀамал лъалел гӀолилаз хӀукму гьабуна хехго росулъе тӀадруссине. БитӀун хӀаригаб рулъухъе гьел рахаралго багъарана буран. ГӀизудин, рачӀа тӀадруссинеян гьарана Маликатица. Гьеб щиб, Маликат, гӀантаб хабар, нилъ гӀадал гӀолилал къуртӀизаризе кӀвезе гьечӀо гӀазудаги цӀороялдаги, церехунеян ахӀана ГӀизудиница. Унго-унгояв бихьинчи вуго дир рос, гьасда цадахъ сункьаго нахъе къазе ккеларо дуниян пикру гьабуна Маликатица, росасда бугеб чӀухӀиги бахчулаго. Амма кинабго гӀаксалда ккана. Гьурмалъ речӀчӀулеб гӀазугун жубараб гьуриялъ цебехун гали босизе биччалеб букӀинчӀо. АнцӀго гали бахъун, чӀун рачӀунел гӀолилазул пикру букӀана гьенире рачӀунаго нухда батун букӀараб иццухъе, гьелда аскӀоб бихьун букӀараб нохъоде жал рорчӀилилан. Церего гьенире щвезе кколаан гьел. Амма кватӀичӀого гьазда бичӀчӀана жал батӀияб нухалъ ккун рукӀин. Руссана тӀад. Гьедин сверулаго бана лъикӀ заман. Къалъудаса нахъе гьури дагьабги кутаклъана. Дагьдаккун лъугӀун унеб букӀана хӀал. Гьелда тӀадеги ракъиялъги букӀана тату лъугӀизабун. Маликатица гьороде мугъ рехана ва баччараб къандалъу гӀодоб лъуна. Гьелда жаниса бахъун чед кӀихӀи бекана ва бащдаб ГӀизудинихъе бегьана. Гьедин пулеб гӀазул гьоролъ гьункъусидаги рукӀун кванана гьел. ТӀад ретӀана росулъе щвечӀого ретӀинарилан тун букӀараб къватӀипадул пальто. Гьумер бахчиледухъ, къватӀир берал гурони раккиларедухъ тӀад жемана тӀугьдуз къалъизабураб шал. ГӀизудиницаги чакмаял хисана. Церехун, церехун! Къаси гьанир хутӀарал нилъ хвезе ругоян абулеб букӀана Маликатица. Гьелда бихьулеб букӀана ГӀизудинил хӀал хисун букӀин. 100 гали тӀамун букӀун батиларо, гьев танкан гӀодов ккана. Маликат, дихъа тӀокӀаб бажаруларо, гьаб бакӀалда хвела нилъ, – абуна гьес хъирхъириялда. Дуца бицунеб щиб, тӀаде вахъа, гӀемер заман хутӀун гьечӀо мегӀер бегизе. Рохьоре рорчӀула нилъ, гьенисан Гванзуласул колотӀе щиб манзил бугеб? КӀоларо, Маликат, кӀоларо. Маликатица баччун букӀараб къандалъул гӀодобе рехана ва къвалакье квералги регьун ГӀизудин тӀаде вахъинавуна. Дица вачила мун свак чучизегӀан. Нилъ чӀезе бегьуларо, гьале гьадин, янги абун, гьелъ гьев мугъзада лъуна. Маликат, къайи гъоркьго туге, нилъеца гӀемераб гӀарац кьун босараб жо буго гьеб, ян абуна гьес гьалъул мугъзада вукӀаго. Росас малъарабги гьабун, Маликатица къандалъул кодобе босана, гьедин чӀун-йилъун уней йикӀана гьей цеяхун. Дуца гьабулеб щибин, дир свакги бичанин, дунги гӀодове виччайилан абичӀо ГӀизудиница Маликатида гьей гӀодой ккезегӀан. ЛъикӀ заманалда регун чӀана гьел. ГӀизудин, щиб хӀал бугеб дур? абун щурана Маликатица гьесде тӀадеги къулун. Гьев кӀалъачӀо. ГӀизудин, ян ахӀана гьелъ. АхӀдоге, гьанже свак чучана, рилълъа, ян тӀаде вахъана гьев. Маликат хӀалицаго гӀадин тӀаде яхъана. Гьезда заман кӀочон тун букӀана. Ругьунлъиялъищали цӀорораб гӀазугун жубараб гьуриялъулги цо кӀудияб пикру гьабулеб букӀинчӀо. ГӀицӀго гьениса рорчӀизе, хвечӀого рохьоре лъугьине бугеб къасдалъ цере рачунел рукӀана гьел. Амма гьурмалъ речӀчӀулеб гьороца церехун ине квал-квал гьабулеб букӀана. ГӀизудин лъикӀ заманалъ чӀужуялъул мугъзадаги вачун, свак бичарав гӀадин вукӀана. КӀигогӀаги нухалъ гӀодой ккана Маликат. ГӀизудиница кверги ккун лъимер гӀадин хадуй цӀалей йигей гьелда щиб жидеца гьабулеб бугеб, щай жал гьаб магӀарда ругелали кӀочон тун букӀана. Гьале гьей цоги нухалъ гӀодой ккана. Гьеб мехалда росас рукьги ккун гьей тӀаде цӀана. Маликат, яхӀ гьабе, дагьалги галаби церехун росе, гьеле гьедин, гьеле гьедин, янги абун гьес чӀужу гьанжего-гьанже йилъине байбихьараб лъимер гӀадин ячун йикӀана. Гьале цо гохӀккелалде рахунаго, Маликат нахъеги гӀодой ккана, тӀокӀай ягъаричӀого чӀана. АскӀовго ГӀизудинги вегана. Маликат, тӀаде яхъа, нилъ гьанир хутӀани кӀиялго хвезе ругоян абун гьес кӀиялго абураб рагӀуде тӀадеги цун. Дида тӀокӀаб кӀолеб гьечӀо. Ягъаризеги рухӀ лъугӀун буго дир. Мун а, ГӀизудин, кӀиялго хвеялдаса цоял хун лъикӀ, ян абулеб букӀана росас жий гьений хвезе толареблъиялда ракӀ чӀун гьелъ. Маликат, битӀараб бицани, дуца хвасар гьавуна дун. ГьабсагӀат мун ячизе дир къуват гьечӀо. Дун ина, кколохъа гӀадамалги рачун тӀадвуссина. ГӀайиб гьабуге, батӀияб рес гьечӀо, янги абун, гьес берал рахчулел рукӀана. Гьей гӀодой кколаго, цояб рахъалде бортун араб къандалъу ГӀизудиница кодобе босана ва гьеб мугъзада чӀвана. ЧӀвар кьун ялагьун йикӀана Маликат росас гьабулебщиналъухъ. Гьей божулей йикӀинчӀо ГӀизудиница гӀазул магӀарда жий цохӀо толей йигин абураб жоялда. Божулей йикӀинчӀо гьес ункъо-щуго гали цебехун тӀамураб мехалъги. ГӀизудин, дуца гьабулеб щиб? Дун дур лъади гурищ, мун киве? – ян ракӀалъ ахӀулеб букӀана гьелъ. Амма гьелъ росин абулев вукӀарав, дагьал церегӀан сардазги гьелъул ГӀизукье хирияй йокьулей, дир мавул хӀаят абун рагӀаби рицунев вукӀарав чи рикӀкӀалъулев вукӀана. Гьанже гьелъул ракӀ чӀана жий хвезе йикӀиналда. Дагьаб цебеги жиндица ваччун вукӀарав гӀолохъанчияс жий рехун теялда. ХӀалихьат, ягъзин, – ян гьаракь биччан абуна гьелъ, амма гьелъул рагӀаби гьороца гӀазуда цадахъ доре рикӀкӀаде хъамун ана. Гьей кӀалагъоркье гӀодой ккана ва тӀаде бачӀунеб бугеб кьогӀаб хвелалъул хӀисаб гьабулаго лъавудаса ана. Нахъисеб къоялъ Гванзуласул колохъ рукӀарал гӀадамал риххун хутӀана, азбаралде мугъзада кӀудияб хабарчиялда гъоркь жемараб жогун базалияб черхалъул цо гӀолохъанчи хъурщун вачӀараб мехалъ. Гьениб жаниблъиялда щибго гьорол махӀцин букӀинчӀо. КолотӀа рукӀарал гӀадамал гьесда данде рортана. «Нахъе йиче, нахъе йиче ва рокъое йосе», – ян абун гьес нур сварал бералги гьезда речӀчӀизарулаго. Квасул-куналъул хьухьун гьабураб кваралъ гӀолохъанчиясул черхалдехун бухьараб кӀудияб хухазул тӀехьалъул гьабураб хабарча нахъе бичарабго, гьелда гъорлъ йигоан гӀолохъан чӀужу. КӀигояс ккун гьей рокъое жаний йосана, хутӀараз гӀолохъанчи тӀаде вахъинавуна. «О, гьай!» – ян угьун биччана гьес, чӀаго гӀатӀго рорчӀанин ккола. Гьесда тӀад ретӀараб фуфайка бугоан бихъ-бихъун, тӀаждал накабиги ругоан тӀутӀун ун. Амма щибго гьечӀеб гӀадин дове-гьанивеги валагьун, гьев яс йосун араб рокъове ана. «ГӀаракъи гьечӀищ?» – ян гьикъана гьес, киназдего берги щвезабун. «Буго», – янги абун, колол бетӀергьанас гьесухъе бегьана гуржи гӀаракъидул шиша. «Ма», – янги абун, гӀолохъанчияс шиша цо чӀужугӀаданалъухъе кьуна. «ГӀицӀ гьаюн, кинабго ретӀелги тӀаса бахъун, кинабго черхалда бахъе, лъикӀаб хӀалалъ лъутлъай. мадар гьабизе буго, хутӀарал къватӀире рилълъа. Киналго гьес абурабги гьабун, рагъиде лъугьана. ГӀолохъанчияс тӀаса чакмаял рахъана ва гӀазулъ хӀатӀалги лъун, гьел гӀаздаца лъутлъазе лъугьана. Вортун ун, Колол бетӀергьанас цоги шиша гӀаракъидул бачӀана ва цӀураб стакан гьесда цебе ккуна. «Баркала, баркала», – янги абун, гӀолохъанчияс гьеб хъатинибе тӀуна ва хӀатӀазда, кверазда гьурмада бахана. «ЧӀая, чӀая», – янги абун, гьенив вукӀарав цо чияс, «Дуцаги бахъе тӀаса ретӀел, дуеги тимар гьабизе кколеб хӀал бугилан ккола», – ян абуна. КӀваричӀин абунигин гьес течӀого, гӀолохъанчи цогидаб рокъове вачун ана. «Рукъзал хинлъизаре», – ян буюрана Колол хважаинас. Гьеб къоги, нахъисеб къоги Маликатицаги ГӀумар-дибирасги, гьев вукӀана дов гӀолохъанчи, гванзуласул колода бана. Лъавиде рачӀана, бакъалде рахъана, дагьаб-макъаб жо кванана. Ункъабилеб къоялъ гьел гьенир ругел гӀадамазе баркалаги кьун нух тӀарахъана. Иналда цебе Маликатица Колол бетӀергьанасул чӀужуялда гьикъана: «Ниж рачӀиналда цебесеб сордоялъ цо гӀолохъанчи вачӀинчӀищ нужехъе?» – абун. «ВачӀинчӀо, щиб ккарабан?» – гьикъана гьелъ. «Гьадинго цӀехолеб букӀана, цо чиясул лъалкӀ букӀана цебе батулеб», – ан къокъ гьабуна Маликатица. Радал хехго рахъарал гьел маркӀачӀул гӀужде Маликатил росдал рагӀалде щвана. Росулъе лъугьаралго Маликат лъалхъана. «ГӀумар-дибир, мун нижер гьобол ккола», – ян абуна гьелъ. «Маликат, баркала дуе гьоболлъи рагӀизабуралъухъ. Дун нужехъе вачӀина, амма гьадинаб къотӀиялда. Мун рокъое а, инсуда бице канщинаб ва гьес дуе вихьизе бокьилилан абуни, дида хадуй ячӀа». Маликат ана. СагӀат гӀанасеб заман бана ГӀумар-дибирас росдал рагӀалда цо ганчӀида гӀодов кӀусун. Щиб лъалеб, Маликатил инсуе яс чияр чиясда цадахъ росулъе ячӀанилан абиялдаса жийго ячӀанин абизе бокьила. Биччанте гьеб кинабго балъго хутӀизе, ян пикру гьабулеб букӀана гьес. «ГӀумар-дибир, мун инсуца ахӀулев вуго», – ян абуна Маликатица гьесда аскӀовеги ячӀун. Гьев щибго абичӀого ясалда хадув ана. Кавудал кӀалтӀе данде рахъун рачӀана Маликатил эмен ГӀабдуллаги гьесул кӀиявго васги. Гьез иргадал къвал бана гьесда ва рокъове вачана. «Баркала, ГӀумар-дибир, дуца гьабураб бахӀарчилъиялъухъ, гьеб кидаго кӀочон тезе кӀолеб ва бецӀун бажарулеб иш гуро. Канщинаб жо кинабго Маликатица нижее бицана», – ян абуна ГӀабдуллаца. Гьеб сордоялъ хадув Маликатил кӀудияв вацги ун, ГӀабдуллал бакӀалде вачун вачӀана ГӀизудинги гьесул эменги. «Маликатан», – гьаракь борчӀана ГӀизудинил, гьелда бер чӀварабго ва гьеб параялъ вуцӀцӀун чӀана. «Бице, дир яс Маликат, дурго вакьадасе, гьоркьоб жо течӀого, дурги росасулги нухда кканщиналъул», – ян абуна ясалда ГӀабдуллаца. Маликатицаги гьоркьоб хӀарп течӀого бицана, гьаб тӀадехун нилъеца бицарабги, бицинчӀого гьоркьоб тарабги. Ва ахиралда ахун тузеги тун, гьелда тӀад хӀетӀеги лъулъан, гӀодилаго цояб рокъое екерун ана Маликат. ГӀизудин тӀепун чӀарав тӀокӀав вагъаричӀо. «Гьанже щибха, СултӀан, нилъеца гьабилеб?» – ан гьикъана ГӀабдуллаца ясалъул вакьадасда. «ХӀалихьат», – ан чӀичӀидана СултӀан васасде. «Хвезе чӀужуги магӀарде рехун тӀурарав ягъзин. Дуца бода суризавуна, халкъалда рагӀизавуна дун, кьолбодаго чӀегӀераб тӀанкӀ лъурав угъраш». «ГӀабдулла, дир вац, хъизаналъ дида абуна, ГӀизудин вачӀун вугин, амма къаси гурого лъачӀо гьев живго цохӀо вачӀун вукӀин. Лъан букӀарабани, дица гьесие щиб гьабилеб букӀарабали лъаларо». «Кинабго лъикӀ ккана, СултӀан, амма кӀиго суал буго ГӀизудине кьезе. Щай гьес колотӀе щвараб мехалъ ахӀи бачӀеб? Гьединги гьабичӀелъул, росулъе щвараб мехалъ нижеда аскӀове щай вачӀинчӀев канщинаб бицине? Хун ятанигин, чӀаго ятанигин, ихдаллъизегӀан гӀазукь течӀого, гьей ялагьизе ниж инаан гури. Лъабабизеги, хадуб нижеда кин гьес бицине букӀараб чӀужу магӀарда теялъул хӀакъалъулъ?» ЦӀорораб тӀалугӀанги кӀалъачӀо ГӀизудин. «Вахъа, ракь те гьаниса, хӀалихьат», – ян ахӀдана СултӀан. ГӀизудин ин лъугьана, амма гьев Маликатил кӀудияв вацас чӀезавуна. «Эмен, гьас тӀубачӀого гӀолареб иш буго жеги хутӀун». «БитӀарабха, дир вас ГӀизудин, гӀадамасе рухӀ хирияб жо буго. Амма гъоркьго чӀужуги тун, жиндирго рухӀ хвасар гьабиялдаса хӀалихьатаб жо дида лъаларо, нижер ясалда цӀар тӀаме гьабсагӀат». РагӀулеб, рагӀулареб гьаракьалъ абизе кколел рагӀабиги абун, ГӀизудин къватӀиве ана, гьесда хадув вахъун эменги ана. Гьеб сордоялъ къаси нахъалъизегӀан хабаралда хутӀана ГӀумар-дибирги, Маликатил эменги, вацалги. ГӀумар-дибирас гьесие бицана киса жиб кколевали, бетӀербахъиялъе лъарагӀлъиялде хӀалтӀизе ун вукӀин ва хасил тӀаде щвелалде тӀадвуссунев вукӀин. Радал ГӀумар-дибир нухда вахъине хӀадурлъана. Кванан хадуб ГӀабдуллаца абуна: «ГӀумар-дибир, нолъ мунги вегизавун хабаралда хутӀана ниж, ва нижеца хӀукму гьабуна, мун разилъани, Маликат дуе кьезе». Долда цӀеханищ нужеца? ЦӀехана, гьей рази йиго. Гьей рази ятани, дунги разияв вуго. Гьедин диего хъизан гьабилалде гӀарац балагьизеян къватӀиве вахъарав чи дун ячун Маликатгун вуссана росулъе. Лъидаха ракӀалде ккун букӀараб, хӀаригаб бурлъухъ гӀазул цӀураб магӀарда дирго къисмат батилилан абун. Доб къоялъ хӀалицаго галабиги рахъун, хвечӀого ворчӀилардайин Аллагьасдеги гьардолаго вачӀунев вукӀарав дида, гӀазуца яхчизаюлел йигей Маликатил берал рихьараб мехалъ кинабго кӀочон тана. Гьел беразулъ букӀана гьариги, ахӀдейги, гӀумруялде бугеб хьулги. Гьаб бугьин бетӀерги ракьалдаса борхизабун баде ялагьун гьей чӀараб мехалъ, ракӀ гьедана, дунго хваниги, гьай гӀадан дица хвезе теларилан. Щиб лъалеб, гьеб сордоялъ дунго хвезеги бегьулаан магӀарда. Амма мугъзада Маликат йикӀиналъ кьуна дие къуватги, таваккалги, къвакӀиги. Лъаларо, гьалъ дунищ, дица гьайищ хвасар гьаруралали. Гьедин лъугӀизабуна ГӀумар-дибирас жиндирго хабар. Дун Маликатил бадиве валагьана. Гьедин рукӀун ратила дол къоялъги гьелъул бералин ракӀалде ккана. МагӀил цӀурал гьезулъ жакъаги бихьулеб букӀана жиндирго хирияв росасде, анкьго лъимадул инсуде бугеб рокьиги, гьариги, ахӀиги. Гьез жакъаги абулеб букӀанин ккола: «Баркала дуе, дир хирияв инсан, дир гӀумруялъухъ, талихӀалъухъ, цебе букӀине бугелъухъ». Гьеб хабаралъул автор гьунарги гӀаданлъиги гӀунги тӀокӀаб букӀарав МухӀаммад МахӀатӀовасул хӀакъалъулъ. РукӀуна цо-цо лъугьа-бахъинал, унго-унголъунги божизе захӀматал, жеги мухӀканго абуни, жибго хӀакъикъат бералда цебе бугонигин къабул гьабизе бокьуларел. Гьеле гьединаб, божизе захӀматаб, божаниги къабул гьабизеги бокьулареб хӀакъикъатлъун букӀана завалаб ригьалда гьайбатал къасдалги, мисал босизе рекъарал ишалги гьанирго тун, абадияб рокъобе къисмат берцинав инсан МахӀатӀов МухӀаммадица сапар бухьин. ЛъикӀаланго сонал ана МухӀаммадица жиндирго ругьунаб кабинеталде нуцӀа рагьичӀелдаса. Амма гьоркьоб мех индалги, рада-радал хӀалтӀуде рачӀунагоги, ниж щун ратулаан лифталдаса гӀемер рикӀкӀад гьечӀеб гьесул нуцӀихъе. Квекъелалде бегьулеб кверги гьенибе щвелалде цӀорогъорон, МухӀаммад гьенив ватуларевлъиялдеги кантӀун, гьеб камиялъ ракӀги бекизабун, нижер-нижер бакӀалде унаан. Гьеб нуцӀа къирун МахӀатӀовасе салам кьеялдасан, гьесул кидаго разияб гьурмада басандулеб гьимиялъ гьабулеб букӀараб гьуинаб асаралдасан, гьес ракӀ-ракӀалъго босулеб кверзул хинлъиялдасан, гьесул ракӀ жубараб махсаро хочӀалдасан байбихьулаан нижее щибаб хӀалтӀул къо. Щолаан ниж гьесухъе бетӀерав редакторасул заместитель хӀисабалда гурел, инсан хӀисабалда гьесул адаб гьабун. ХӀакимлъи бихьизеги лъазеги МахӀатӀовас киданиги толароан. Цадахъ хӀалтӀулезулги тӀаде рачӀаразулги хӀурмат гьабиялъулъ букӀана гьесул тӀолабго хӀалкӀолъи. МагӀарулазулго буго цӀакъ гӀадатияб, амма гьелдасаги цӀакъ магӀнаяб, гъваридаб, гӀамал берцинав чи абураб калима. Жиндир гӀамалалъул берцинлъиялъ кӀолаан МухӀаммадида гьабуларебги гьабизабизе, букӀунаребги букӀинабизе, лъугьунаребги лъугьинабизе. Гьаб гьабе, гьаб хъвай, гьанибе а, добе а гӀадал кьварун ракъварал рихьизариял редакциялъул хӀалтӀухъабазе гьес киданиги гьарулароан. Кабинеталдаги ахӀун, тӀадкъаял кьун гурел, кигӀан жиндаса ригьалъ гьитӀинасдаги аскӀове вачӀун, гьудул-гьалмагълъиялъул къагӀидаялъ бичӀчӀизабулаан гьабизе кколеб-толеб. МухӀаммадил гьеб хасияталъ унго-унголъунги ракӀ базабулаан хӀалтӀуде. Хъвалебги букӀана МахӀатӀовасул жиндирго гӀамалалда релълъараб, цӀакъ гӀадатго, гӀадамасул бидулъги гьаналъги бесуледухъ, гӀажаибго берцинго коцонибе биун тӀураб магӀарул мацӀалда абулаан гьес газеталдаса абулеб рагӀиги. ГӀумруялъул магӀна бичӀчӀун, хӀакъикъат рагьун хъварал «Кагътица сапаралде ахӀана» ва цогидалги рубрикабазда гъоркь рахъарал МухӀаммадил рикӀкӀен гӀемерал макъалабаз нус-нус гӀадамазе кумек гьабуна, жалго гӀодор аллагьзабилъун рихьулел цо-цо хӀакимзабаздаса бергьинеги ритӀухълъи батизеги. БакӀ ккун букӀаго абилин рехсараб рубрика гьес рагьараб букӀана газеталъул гьурмазда. Жинца хъвалелдаса мисал босулев, махщел камилав журналист гуревги, дол соназ редакциялде рачӀарал гӀолилазе махӀатӀ вукӀана унго-унгояв мугӀалимлъунги насихӀатчилъунги. Дида киданиги кӀочон толаро МухӀаммадихъе чанго кагъатги босун вачӀараб къо. Гьанже нилъ цадахъ хӀалтӀулел ругелъул, гьал цо кагътазухъ балагьиха, лъугьунел гӀадал жал ругищалиян абуна гьес хӀеренго ракӀ тӀаде цӀалеб гьимигун. АбичӀо гьес дун жиндирго отделалде вачунев вугиланги, цӀаличӀо насихӀаталги, щиб кин дихъа бажарулищали божилъиги гьабун тана. Гьеле гьеб къоялдаса байбихьун, гьесие Аллагьасул къадар щвезегӀан битӀахъего МухӀаммадил нухмалъиялда хӀалтӀана дун «МагӀарул» газеталъул редакциялда. Соназги, хъулухъазги гӀемерго кӀудияв вукӀанигин, гьитӀинаб вацасде гӀадаб ракӀжубайги, тӀалаб-агъазги тун батӀияб, цо лахӀзаталъги хӀакимлъи бихьизабичӀо гьес. Тана эркенго хӀалтӀизе, хӀажатаб гьикъун аскӀове индал, рекъарал малъа-хъваялги гьарун. Дуца мухӀканго хӀадур гьабун цӀалун батила гури аб, кье секретариаталдеян бачӀинехъого гъулбасги гьабун кьолаан гьес дир гӀемерисел материалги. Гьединаб божилъиялъ бижизабулаан дилъги жеги цӀикӀкӀун жавабчилъи хӀалтӀудехун. Жидедаго рухӀ речӀчӀидал, хӀатӀазда рахъун чӀезе кӀведал, цо-цоязда кӀочон тола махщалил нухде тӀоцересел галаби тӀамулаго, жидее квер бакъарал мугӀалимзаби. Дица жакъа рекӀеда тӀад кверги лъун абила, журналистикаялъул гӀелмуялда дир мугӀалим МахӀатӀов МухӀаммад вукӀанин. Диего гӀадин тӀоцересел дарсал МахӀатӀовас кьуна магӀарулазда жидер цӀарал хадубккун лъикӀго рагӀарал Бахумисаду Расуловалъе, ГӀали МухӀаммадовасе, МухӀаммадрасул Дациевасе, МухӀаммад ХӀамзаевасе, МухӀаммадхӀабиб МахӀатӀовасе ва цогидазеги. Гьесул жигаралдалъун журналистазул махщалилде рокьи бижана ва гьеб махщалалде ругьунлъана росабалъан хъвадарулел лъикӀаланго мухбирзабиги. Редакциялъул хӀалтӀухъабазда гьоркьоб бищунго цебе хӀежги борхун вукӀана МухӀаммадица, СагӀид-апандиясул муридги вукӀана гьев. Бищунго аслияб, авар мацӀалда тӀоцебе календарь, рузнамабиги гьаруна гьес. 7-8 соналъ МахӀатӀовас къватӀире риччарал гьел рузнамабаз чан аза-азар чиясе исламияб диналъул кьучӀал лъазаризе кумек гьабун батилеб. Бицине рекъарал, рехсезе мустахӀикъал гӀемерал ишалги анирго тун, гӀемерал гӀадамазул ракӀазулъ лъикӀал ракӀалдащиялги цӀи гьарун ана МухӀаммад ахираталде. ХутӀана гьесул гӀемерал тӀурачӀел къасдалги, халкъалъе пайдаял ишал гьаризе рукӀарал анищалги. Редакциялда аскӀоб букӀараб лъикӀаб квартираги бичун, рикӀкӀад букӀаниги босун букӀана МахӀатӀовас мина. МагӀарухъ гӀадаб рекӀее парахалъи бугеб бакӀ бугилан вохун вукӀана гьев. Гьеб мина цӀи гьабун къачӀалев, гьениб шагьаралъул хъуялдаса эркенаб, гӀодобиччараб гӀумру-яшав гьабизе анищалда вукӀана МухӀаммад. Амма Аллагьасул хӀукму батӀайса букӀун буго. Лъиениги балъгояб жо гуро хъизан-лъималазе эмен камулевлъи. МахӀатӀов МухӀаммад киналго магӀарулазе камунин абуни битӀун букӀина. Цо гӀажаибаб, цогидазеги хинлъиги лъикӀлъиги щолеб баракат букӀана МухӀаммадилъ. Гьесул иманалъул цӀураб рекӀел нуралъ батӀияб кунчӀиги чӀаголъиги лъугьинабулаан редакциялда. Гьанже МахӀатӀов гьечӀеб мехалъ гьеб цӀакъго загьирго бихьулеб буго. ХӀалтӀу-хъулухъалъ яги цоги къваригӀелалъ щиб магӀарул росулъе щванигин гьикъулаан МахӀатӀов кин вугеван, абулаан МахӀатӀовасда салам бицеян. Гьесул гьудул камураб бакӀги букӀинчӀо магӀарулъиялда. Цо нухалъ вихьарасулги рекӀелъ восун ватулаан гьев, цо нухалъ дандчӀваравги гьудул лъугьунаан гьесул. Лъалезулги лъаларезулги гьудул вукӀана МухӀаммад. ШагӀирин, хъвадарухъанин жив рагӀизавизе, вихьизавизе лъугьинчӀонигин, МахӀатӀовас хъвалаан адабияталъул асаралги. Хъвалаан гьадинго лъикӀалан ккараб мехалъ гуреб, батӀи-батӀияб пикру ботӀролъ бижараб, жиндие унго-унголъунги къабулаб асар рекӀелъ тӀирщараб мехалъ. ГьабсагӀат дида цебе буго батӀи-батӀияб заманалда «МагӀарул» газеталда рахъун рукӀарал гьесул кучӀдулги, харбалги, поэмабиги, къисабиги данде росараб, басмаялда кьезе хӀадур гьабураб гьитӀинабго тӀехь. Гьезулъги буго МухӀаммадил макъалабазулъго гӀадаб, цохӀо гьев жанисан вихьулеб хаслъиги, рагӀизе анищаб бечедаб магӀарул мацӀги, цӀаларав чиясул рекӀелъе лъугьунел лъугьа-бахъиналги. Исана 70 сон тӀубана МухӀаммад МахӀатӀов гьавуралдаса. Нижеда лъикӀаблъун бихьана жеги кибниги бахъичӀеб гьесул «Къисмат» абураб хабаралъулгун нужерги лъай-хъвай гьабизе. Гьедин хъвалеб буго МухӀаммад МахӀатӀовасда цадахъ хӀалтӀарав МухӀаммад ПатахӀовас жиндирго цебе рагӀиялда. Адабияталъе бихьизабураб заман ахиралде щвана. Нужеда рагӀана МухӀаммад МахӀатӀовас 70 сон тӀубаялде кьураб передача. Баркала гӀенеккаралъухъ, къо-мехлъи, гӀенеккаралъухъ, къо-мехлъи, гӀенеккаралъухъ.